Kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini nanglitum laso video along thek-ik ponlongji lake Karbi Anglong pen nongnam chethang klong lapen asi kejum minai lunsepi, Omphu Tokbipi lapen nongnam chethang klong cheparjan abangphu akhai Chinthong Kiri Bey alangtum kacheparjan pon alun kanarjan akimi non puthot keklang ponji do. To tangte ilitum laso lun kanarjan aphuthak le angton pen laso video along chethan nang sinang. To tangte video le pangcheng-ik lonang. Akhai Chinthong Kiri Bey lapen akhaipi Omphu Tokbipi alanglitum kacheparjan pon non keklang ponji alun kanarjan akimi amen lake Kangjar. Laso lun kanarjan along ilitum cheparjan abangphu bangphi than thek-ik ponlongji lake non avi kimi angbong pen nongnam chethang klong lapen asi kejum minai lunsepi, Omphu Tokbipi lapen Rupsika Beypi lapen non avi kimi angbong pen nongnam chethang klong lapen Karbi lun kanarjan along cheparjan thek abangphu akhai Chinthong Kiri Bey lapen Robin Timung. La alanglitum aphansi ilitum laso lun kanarjan along cheparjan thek-ik ponlongpo. Laso lunjir aphan kelun lapen ketok abangphu than thek-ik ponlongji lake Karbi Anglong pen nongnam chethang klong lapen asi kejum minai lunsepi, Omphu Tokbipi lapen laso lunjir aphan ketok abangphu lake nongnam chethang klong lunsepo Chingbai Tisso lapen laso lunjir aphan music director mate music pi abangphu lake akhai Horen Tokbi lapen laso lunjir recording pon adim lake Bihai Studio along. Laso lun kanarjan aphan director of photography lapen editor abangphu lake akhai Montu Kro lapen choreographer abangpi lake akhaipi Clearmate Tokbipi lapen makeup artist abangpi lake akhaipi Omphu Tokbipi. Laso lun kanarjan mohor kene patang pon-iklo, ilitum prapjin pen Omphu Tokbipi YouTube channel along lang pon-ik prangpo. Nanglitum komatmasi akhaipi lunsepi Omphu Tokbipi alun karju pen nanglining chingsamnei ma nelitum aphan comment section along tok pen nangpachini pon-ik tha. Nanglitum jongsi nelitum achannel along nangkehumri mi lang pote nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe lapen share pon-ik tha lapen laso video along kechokche kelele dance ta media pon-ikpo pusi ning thelo. To tangte pini avideo ke la-an ke avelo, ilitum puthot kaprek video along le chetong-ik thulonang, kardom.